Mervin pa prome minister! No, joke, nan ta rabia, nan ta rabia ku mi, nan ta rabia ku mi, si. Ok, fuera di tur joke, nos ta spera ku boso no block nos. Awor tin un grupo nobo di partisipante pa loke ta e siguiente ronda di programa sosial In The Picture, ku ta kla pa ranka sali. Awe nos ta kuminsá ku e un otro grupo, grupo nobo, di dos grupo di aña aki. I e promé a bai bon i awe nos tin 20 partisipante nobo den e programa. E grupo lo haya les pa sinku luna, anto riba e delaster luna nan lo kore stage na un kompania. Nos ta focus riba job matching, riba nan potencial, liderazgo, pero si bo mindset no ta shen shen, e liderazgo tambe ta bai ta na werki. Bo sa, of of bo sa bo tin un trabou, pero si bo mindset a lanta awe e yunga no por bisa mi nada, nos tin un reto kinan i por ta bo ta bai kas sin pago. Bo sa, dus e mindset ta tur tur kos. Dus dus hopi biaha di tur e puntonan ku mi ta bezig, etika laboral, liderazgo personal, ownership, accountability, mas focus riba esei. Marceline, kon ta ku bo? Dikon? Departamento di Asunto Sosial tambe ta kla pa yuda den esaki, kual ta un trayekto obligatorio pa nan klientenan ku e meta pa yuda nan progresá i krese komo persona pero tambe profeshonal. Nos lo mira das tambe mas ekipá. Nos ta bai tin guia social cu tambe ta bai sostene e proyecto aki un bes mas, pero tambe Bida y Famia cu tambe ta un team di psicologo cu tambe pa asina atende e cliente tambe den como persona y tambe nos ta bai focus sigur cu Stichting Ya Ik Aruba tin tur su profesionalnan pa asina nos por yega na e parti di hinca nan den un manera bon den e mercado laboral. Pa bo scoge bo mes prome y wak esaki. Pa ta ègt un mihó vershon di bo mes pa futuro. Hopi contento, hopi orguyoso pabien na Departamento di Asuntonan Social conhuntamente cu señor Yalken, tambe DPL y tur e profesionalnan cu ta haci e yudansa na e clientenan, pabien tambe na e participantenan pa di antemano no, pasobra mi ta kere cu e ta un hopi importante cu e stap caba cu ta worde tuma. Pa bin akinan pa risibí tambe un sosten, instrumentonan pa asina por solisitá por haya un trabou. Tambe den esaki nos ta traha hopi mas tambe ku un psikoloog. Bo sa pa pa wak tambe ey kiko ta kono ku ta stroba bo. Sa dus dus nos nos ta bai mas dip ainda, ta bai tin mas coaching, personal coaching y mi bisa bia pasá grupo bai basta bon. 12 di personanan haya trabou, esei tòg ta 37.5%. I nos ke mantené esei. Bo sa? Pero foral awor nos a siña sierto konan di ya seshonnan anterior. Dus awe splika nan kiko ta kiko i nan tur tin potensial, dus dus let's shine bright. Ami ta Efraim Odor, djis pa informá. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.